Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, srid anda ad d-nawi ɣef wayen d-tewwi tɣamsa n wass-akini n lexmis, 26 décembre 2019, ladɣa ɣef leqdic n JSK d wayen i tt-ittrajun azekka di Casablanca, anda ad temlil nettat akked Rraja i temlilit i teẓram tis tlata n les poules, mbeɛd imi d-llant tin n Vita Club dakini di Tizi Uzzu, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Umbeɛd txesser-d yiwen yiswi ɣer ulac di l'Espérance de Tunis di Tunes. Azekka neḍmeɛ la JSK ad d-tawi yiwen ugmuḍ lɛali. Aql-aɣ di Tizi Uzzu, akka tettwalim d iṭij mi semmeḍ lḥal, d iṭij, ad tettwalim d iṭij d lɛali-t i ulqaḍ uzemmur, meɛna semmeḍ lḥal. Ma nniɣ-awen semmeḍ, semmeḍ, aql-i deg balkun, yekkat ciṭuḥ ubeḥri, d asemmiḍ mačči d kra. Ilaq ad teqqimeḍ i yiṭij bac ad tḥusseḍ kra lḥamu, ma ulac d asemmiḍ, ilaq ad terseḍ mliḥ lqecc. Ad nuɣal ɣer srid akini, d acu d lmeɛna-s ass-akini, d acu i d-wwin yiɣmisen ladɣa ɣef la JSK, tettwalim-d le buteur dakini, anda xedmen-d ayennat, la Ligue des Champions, Raja JSK demain à 20 heures. Xas akkenni waqila ɣef ssaɛa ɣur-neɣ dakini, 20 heures i Lmerruk, waqila, mazal ur t-id-confirmiɣ ara. Donc, akka d-tettwalim dakini, Renaï Carty, Zeɣdan, on est capable de battre le Raja. Belaïli, objectif maître, ttawi-d yessawalen, il vaut mieux ad yerju, xaṭer nxeddem srid. Donc, voilà, akka d-tettwalim dakini, Tizi Bouali forfait. Il évolue au Portugal avec le Desportivo Aves, le franco-algérien Kerrouche, ciblé, El Ghoumari je rejoindrai la JSK si, wakini ɣef le mercato. Voilà, d acu i d-yewwi le buteur, lḥaqiqa, ɣriɣ-ten déjà, les journaux-akini, ur d-yelli ara kra, ur d-wwin ara kra umaynut i f ara d-nehḍer srid neɣ s waṭas, dakini, akka tettwalim, rzan iḍelli imyurar n la JSK, rzan ɣer Casablanca, akka tettwalim ttṣawra-kini, d igerdan-agi imecṭaḥ icebḥen. Donc la seconde place passe par un succès à Casa. Fehmen belli imyurar n la JSK, ma bɣan ad qualifien, ilaq di Casablanca ara d-awin un bon résultat. Iḍelli, ɛla ḥsab akka di wwin dakini, nnan-ak Mellal, en longue discussion avec le staff technique, yehder dinna, donc, le staff technique uqbel ad ruḥen. Voilà, azul fell-awen wid i d-ikecmen akkit, Salima Maziɣ, Kamal Upasi, TA, Malik Mejbour, lɛeslama-nwen. Donc, il n'y a pas grand-chose, yeɛni, lḥaqiqa, c'est des, ssehḍaren-d imyurar, Cameroun il est écarté, il n'y a pas grand-chose ass-akini bac ad wen-id-iniɣ d acu, ur d-wwin ara kra ifazen, kra umaynut yiɣmisen, من غير, bien sûr, voilà, akka ad steqsin amyurar, akka Mzeɣdan, revenir avec un bon résultat, reste dans nos cordes. Tizi Bouali non concerné par le match du Raja. Voilà, et se soignera jusqu'au retour de l'équipe, xaṭer est blessé. Suyed et Saadou, la paire axiale de Velud. Voilà, d acu kan, nnan-ak, ttwastqeblen-d iḍelli mi yerzan ar dinna, stqeblen-t-id ṣḥab n Raja, le président d'honneur n Raja, i ten-id-yerjan d winat, dinna deg umkan, umbeɛd, donc, Marek Ɣilas ont reçu l'équipe à l'hôtel, d nutni i iruḥen heggan kullec akked tilufa dinna. Ben Abderrahman, l'accueil est excellent et nous sommes venus pour un bon résultat. Voilà, donc, d wakini, mbeɛd wwin-d akini ɣef Redwan Kerruc, ma t-id-tawi la JSK neɣ xaṭi. Wwin-d yeɛni Lɣumari, Voilà, iḍelli yella-d l'entraînement dinna di stade, deg winnat. Yella wi d-yessawalen, ad s-iniɣ yerǧu, umbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-s. Voilà, d waki d-yewwi Le Buteur, la même chose, compétition, il y a pas grand chose sakini, menɣir les entretiens, les quarts passent par le Raja, akka t-id-nnan dakini, Zeɣdan un tournant pour la qualification, Ben Chlifa et Bounoua pressentis titulaires. Hamroun, on a bien préparé ce match. Belaïli, on a notre mot à dire. Voilà, Lɣumari, waqila ur d-yettruḥ ara, xaṭer xellṣen-t di Lemdeyya. Wa ɛla ḥsab akka d-yenna Compétition. Lɣumari xas tebɣa ad t-id-tawi la JSK. Meɛna, waqila, imi t-régularisé yimḍebbren n l'OM Média, ur s-id-serriḥen ara ad d-iruḥ ɣer la JSK, xaṭer sɛan lɛalaqat diri-tent akked Crif Mellal. Voilà, il y a pas grand chose ara d-nini ula d dakini, d acu i d-wwin dakini, akka tettwalim, un tournant pour la qualification, les quarts passent par le Raja, bien sûr. Bounoua et Ben Chlifa pressentis titulaires. Daki d ttṣawer i d-wwin, ceyyɛen un envoyé spécial ar dinna, bien sûr. Karouf, le Raja a des points faibles, i d-yenna Karouf. Ben Abderrahmane, on est satisfait de l'accueil, voilà. Voilà, bon, l'arrivée à l'hôtel à 17h45. Mellal, Marek, Ɣilas Mellal akked Marek ont tout préparé, akka tettwalim dakini, i t-id-wwin. Donc, voilà, il n'y a pas grand-chose, sakini, la revue de presse, il n'y a pas grand-chose, balak kan ɣef Lɣumari, akka d-nenna, il a été régularisé par Bouxelxal, donc ur d-yettruḥ ara ɣer la JSK, voilà. Balak ur d-yettruḥ ara, ça dépend la dernière minute, yezmer ad d-yuɣal. Voilà, donc, d wikini, d taki la revue de presse, sakini, il n'y a pas grand-chose à dire, menɣir ayen akka wen-id-nniɣ, il n'y a pas quelque chose, une information importante à dire. Ad wen-iniɣ kan ad d-nemlil tameddit, yir tameddit imi ad d-binent kra isallen nniḍen. Wa d-nuɣalet di tedwilt-nneɣ Micro ouvert. Ma yella kra, ad t-id-tafem Micro ouvert. Ma ulac, tzemrem ad terzum ar le site toutizi.com neɣ www.toutizi.com, toutizi.com, anda ad tafem akk lexbarat yeɛnan la JSK, akk lexbarat n temdint n Tizi Uzzu d imekwan nniḍen. Wa tafem diɣen la revue en PDF, tzemrem ad tt-id-imprimim, ad imprimim la page 1, d tis snat, ad wen-id-teffeɣ, c'est une revue, recto verso. Voilà. Tanemmirt-nwen, aql-aɣ i Tizi Uzzu, akka wen-id-nniɣ, d iṭij mliḥ, voilà. Waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.